Croeso chi yma unwaith eto i'r gell. Dwi'n ôl yma i roi myfyrdod ar gyfer yr wythnos hon. Tybed beth i'ch barn chi am ddynol ryw? Ydy pobl yn sylfaenol dda? Neu ydy pobl yn sylfaenol ddrwg? Os na rai pobl dda, a rai pobl ddrwg? Neu falle beth ydych chi'n feddwl ydy, wel, da ni'n rhydd, mae pawb yn cael ei geni efo dalen lan. Beth sy'n fwy diniwed yr olwg na babi bach. Ac yna mi gawn ni benderfynu, ydyn ni am lenwi'r ddalen honno gyda'r hyn y gellir ei ganmol, neu ydyn ni am lenwi'r dalen ar hyn fydd yn gywilydd yn y pen draw. Stori fawr yn y newyddion dechrau'r wythnos mae'n siŵr oedd honno am y gêm bêl-droed nos Sul. Wedi yr wythnosau o ddisgwyl a'r gan Football's Coming Home yn seinio dro ar ôl tro, roedd gobeithio'n Lloegr yn codi'n uchel wrth i'w tîm nhw gyrraedd y ffeinal. Ac felly mi oedd y siom yn ormod i rai wrth i 3 o'r chwaraewyr fethu yn y ciciau penalty ar ddiwedd y gêm, a'r 3 yn digwydd bod yn rai tywyll i croen. A dyma fynegu y siom drwy droi ar y 3 fanc ar y cyfryngau cymdeithasol, a fandaleiddio murlun mawr o Marcus Rashford yn syml am liwi croen ac am ei hil, fel tasau lliw croen yn effeithio ar allu rhywun i gicio pêl. Ar y llaw arall, fe welwyd ymateb cryf i hyn gyda phobl eraill yn seinio eu cefnogaeth i'r 3 mewn ffyrdd amlwg iawn. Dyma'r drwg a'r da ochr yn ochr. Ac yna, wrth gwrs, mae rhai wedi cael ei dal yn y canol. Dyma'r ysgrifennydd cartref Priti Patel yn cael ei chyhyddo o ragrith am iddi ar y naill law gondemnio rhai oedd yn cyfeirio casineb at y 3 pêl-droediwr. A eithaf rai wythnos yn ôl wedi cyfeirio at yr arfer o blygu glin ar ddechrau gêm, taking the knee, fel gesture politics. Wrth gwrs, mae yna dueddiad yn o'n i gyd ar adegau i rannu pobl yn ni a nhw. Ni ydy'r bobl dda, a nhw ydy'r rai sydd ddim yn dod i fyny'r safon. Ond mae'r Beibl yn rhoi i ni olwg gwahanol ar bethau. Da ni'n gweld ar ddechrau'r Beibl yn bod ni gyd wedi'n creu i fod yn dda. Creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef yn wryw ac yn fenyw y creodd ef e hwy. Da ni wedi'n creu i ddangos i'r bydysawd sut un ydy Duw. Y Duw sydd yn oleuni pur ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Mae yna ryw urddas rhyfeddol yn perthyn i bob person. O'r gorau i'r gweithaf ohono ni. Beth bynnag fo lliw yn croen, beth bynnag fo'n hil neu'n hoed, mae yna ddaioni gwreiddiol yno sy'n yn gwneud ni yn greaduried rhyfeddol, hyd yn oed ofnadwy. Yn wir, tasa ni'n ffeindio rhywun oedd yn adlewyrchu Duw fel ac yn bwriadwy i'w wneud, mi fydden ni cael ein temtio i syrthio i lawr o'i blaen a'i addoli. Ond mae'r Beibl hefyd yn realistig am yn cyflwr. Fe wrth ryfelodd yn rhieni cyntaf yn erbyn Duw. A rydym ninnau wedi cadarnhau i penderfyniad nhw, trwy i ninnau hefyd fod yn byw bywydau yn ein ffordd yn hunain ac nid yn ei ffordd ef. Mae'r ddelw wedi ei llygru. A nid ryw staen bach, mae'r ddelw wedi ei thwistio allan o siap. Mae yna bechod gwreiddiol ynom i gyd. Tydi'r ddelw ddim wedi difetha'n llwyr ac am hynny, da ni'n gallu gwneud pethau rhagorol ar adegau. Ond mae wedi llygru i'r fath raddau, fel bod hyd yn oed yn gweithredoedd gorau ni, rywsut wedi effeithio gan ddrygioni. Dyn nhw ddim y gorau gallen nhw fod. A da ni'n gwybod fod modd i ni gyd ddisgyn yn isel iawn a chyflawni erchyllderau hefyd. Mae sawl cwestiwn yn codi o hyn. Yn gyntaf, heb i ni esgusodi y difrio hiliol ofnadwy ddechrau'r wythnos. Ble mae'r llinell yn cael ei chroesi rhwng y drwg a'r da? Maen nhw dweud fod pob Cymro yn cefnogi 2 dîm. Tîm Cymru a phwy bynnag sy'n chwarae yn erbyn Lloegr.
Rwan, pryd mae'r hwyl yn troi yn hiliaeth? Pryd mae'r tynnu oes ysgafn yn dod ag elfen o gasineb i mewn iddo fo? Mae geiriau Iesu yn hanes y wraig ddaliwyd mewn godineb yn gyson herio pob un ohono ni, tydi. Pwy bynnag ohonoch sy'n ddi-bechod, gadewch chi hwnnw fod yn gyntaf i daflu carreg ati. Yn ail, be di'r goblygiadau ein cymdeithas fod natur dyn fel y gymau? Pan fydd anewioldeb yn cael rhyddid, yn cael pen rhyddid, mae cymdeithas yn dioddef. Mi welodd Jeremia hyn yn ei gyfnod o yn Jwda, pan oedd pobl yn rhagwrithio, pan oedden nhw'n anghofio cyfraith yr arglwydd. Mae o'n deud, gocheled pob un ei gymydog, ac na rodded neb goel ar ei berthynas, canis yn sicr disodlwr yw pob perthynas, ac enllibiwr yw pob cymydog. Mae pob un yn twyllo ei gymydog heb ddeud y gwir, dysgodd i'w dafod eid celwydd, troseddodd ac ymflino nes methiad i farhau. Doedd pobl ddim yn gallu trystio ei gilydd. Doedd pobl ddim yn gwybod be oedd yn mynd i ddigwydd nesaf. Ond efallai mae'r cwestiwn mwyaf pwysig, yr un sy'n pwyso fwyaf, ydy, a oes modd newid yn calonau? A oes modd adfer y ddelw rywsut, delw'r Duw sydd bob amser yn dda? Os modd adfer y ddelw honno yno ni? Ateb y ffydd Gristnogol ydy fod modd cael calon newydd ac ysbryd newydd o'n mewn wrth i ni roi'n ffydd nyr un dalodd y pris am yn beie ar y groes. A tydi'r ddelw ddim yn cael ei hadfer yn llawn, yn syth mewn moment. Ac eto, pan mae Crist yn cael meddiant o'n calonau, da ni'n cael natur newydd. Da ni'n cael y gallu rywsut i frwydro yn erbyn yn hen natur. A Duw ei hun yn gymorth ynom ni trwy'r ysbryd glân. Oes, mae'n rhaid condemnio hiliaeth. Rhaid i ni wrthwynebu y drwg ym mha bynnag ffurf mae'n dod tuag atom. Ond, da chi'n gweld, mae'r frwydr yn dechrau ynom ni. Mae'r frwydr yn dechrau yno fi. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni mor ymwybodol bod yna ddaioni a drygioni ar waith yn ein byd ni. Efallai yn bod ni yn dueddol o fod yn rhy hael am y daioni'n ein calonau ni, a weithiau o ddiwn tad, da ni jyst yn barod i gondemnio y drygioni mewn pobl eraill. Ond o ddiwn tad, nid cymharu'n hynny a'n gilydd ydy'r safon. Da ni fod edrych at ti, ar hyn wyt ti'n ei ddisgwyl ganddo ni, a da ni fod adlewyrchu di. Arglwydd, diolch i ti, dy fod ti di danfon dy fab i'r byd mwyn agor y llwybr i ni gael yn hadfer. Os gweli di fod yn dda, gad ni heddiw fod yn bobl sydd yn pwyso trwy ffydd ar yr arglwydd Iesu, newid yn calonau, a gna ni yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. O dowch yn ôl sos nesaf, mi fydd gennai fyfyrdod eto i chi ar gyfer yr wsnos sydd yn dod. Mae yn ddwy hunan drysor mwy nag sy'n yr un dralon. Fe brynodd i mi fwy na'r byd ar grwys frenin prynhawn. Fe brynodd i mi ei rai dwys trwy ddioddef marwol glwy. Ai anai ef ac iddian warth i dragwyddoldeb mwy. O'n allwn rodio